Lakhain ko rapon nilip MSC constituency ke parlo Koilamati mini stadium along Congress asong atum pen Arong kachevoi tang atum phan kachikimo melur ke kaisai kedeng pon Congress ay asong pen non ke bangji MSC ke ligalong nilip pen ongdung avot pen chipahai pon chia phan pura Congress along flembari matum Arong kachevoi tang atum phan milur ke kai pen kachikimo asai kedeng asai ding pon Bangso kachikimo sai kedeng ahut Indian National Congress along ke claim ke dampen kachipat du pen karli tang atum do ana phansi kachikimo melur kai ponlo Aningkan tang nilip pen Congress tiket pen nili arjab du niglo sita nilitum hala sohor bangke rem derlo sita Congress along nang kachirap dun Arling kesar atum risomar atum tado adat kethek kiri atum 2012 pen nonan aso card alang litum siningang song dam lablo lasi non nilitum ako ke Congress akam ke claim ponthuji phan pulotang te alang litum phan chikimo vek nai alang litum phan chikimo moi pulotang te nilitum ke claim ke dam ta ning samse der po alang litum ning ke hang ba ke mang nili along ria phan chik thur ja phan alang litum aning hang the pik pik aposin ili isining du alang lo alang litum prithe pen GOC sininga song dam lo sita alang litum ahir jume nilitum phandu nangji Non Hebjong Karbianglong District Congress Committee amai phukimi mate HAD Minister Barim Sumrong hang alang like Congress along tang kring bang phulo Lasika doga ve phanta kelang lapen kachari pon misenji pusi Samsoning tiben jepon District Congress Committee amai phu non tumi hensi alang li hoi kan li lang alang li Sumrong hang sar phata suri churoi lo Karbianglong Congress puthot kimi thujia phan lapen ke eletum Assam Pradesh Congress Committee President Bhupen Bora aphantan niki ning che thepik lo apen ke suri akadom pajirik lo Karbianglong a Congress kimeji pura alangli kimi a President PC non Karbianglong nilitum chepahai jia phan 26 constituency pen nilitum at least 15 constituency ke nilitum chepahai jia phan nilitum non bori bomlo Bangso sai kedeng lake karlitang atum aning kapang sam lapen jakong hurang kilongjia phansi la bangso sai kedeng puta melong chithan po Pengidang media betul-betul pana prangsi ni dia kero pilo sipini ni tum dak kaching room ke lahan lo itum bini lake Congress claim bang photo ni tum ta ase aprang ni tum claim rapet Congress claim bang photo pen itum claim rang lo pon ta penangan ta so claim pen ki pachun pon the uni ason dolo masih alang tu pen pini bang kini tum cekak dang somlo apo se pini no ni tum ako Congress akam claim pon bomji apana bang ke alang to phan kachikimo la ke kenang sok apo se pini ituma asar alang li Samsoning ti PCCI General Secretary alang li hoi pen kini non la paso program wala paso asai en ponang bukan si itum kini la paso program itum deng pono Labang so mai long manpeng aluhi sarpo lake Assam Pradesh Congress Committee kongchun bang anparta Karbianglong District Congress Committee along lamjai sarpo Samsoning pi chitong ro non ke bang MSC ki ligalong Congress Party pen ticket hangunji lapen haidet pulote nilip RJ lar plot ji pusi phirang kyang nu nangje do Kidamtang MCCI ar pu ki khiahut nilibalong metric center tawan open stage lapen prek jam asai deng ponlo la election ki hailote Karbiatu makar inai article 244A longta RDP ponji lapen 244A lake Congress atume agenda pusi Samsoning ti pen ninje pon Koilamati pen Samsoning ti Karbianglong live